Konnichiwa, watashi wa Ivy Kulata desu. Watashi wa Quezon City kara kimashita. Watashi wa Philippine jin desu. Tanjobi wa 12月3日です。私は11歳です。大学名前はニューイラユニバーシティです。私はホスワン BS 企業家政心です。学部は CBA です。学生は4年生です。私の家族は6人構成されています。私の母の名前はビビアン・コラタです。彼女は50歳で10月1日生まれです。彼女は事業であると女医に主婦だです。私の父の名前はリカルド・コラタです。彼は13歳で10月中期26日生まれです。父は母の店も経営しています。私の一番上の兄の名前はレックス・コラタです。彼は23歳で12月20日に生まれました。お兄さんの仕事はコールセンターエージェントです。私の弟の名前はロイ・コラタです。彼は20歳で4月28日生まれました。彼は Our Lady of Fatima University 学生です。私の妹の名前はビベア・コラタです。彼女は15歳で10月27日生まれです。彼女はそういう中学の生徒です。